Halo, selamat pagi sobat sehat. Hari ini kita akan membuat obat tradisional untuk batuk anak-anak, untuk mengobati batuk anak-anak. Bahan yang kita gunakan adalah bahan-bahan alami semua. Bahan yang kita gunakan yang pertama adalah jeruk nipis. Itu jeruk nipis. Dan yang kedua adalah madu asli. Tapi ini benar-benar madu asli. Ya, untuk proses pembuatannya, yang pertama jeruk nipisnya kita belah, kita ambil airnya, kita peras, kita ambil airnya. Kita masukkan ke dalam wadah. Oke, untuk jeruk nipisnya ini karena ini untuk anak-anak, jadi dosisnya cukup setengah saja. Karena ini jeruk nipis yang besar. Kalau kita menggunakan jeruk nipis yang kecil, itu kita butuh satu jeruk nipis. Ini karena yang besar jadi cukup setengah saja. Oke, setelah itu kita campurkan, setelah jeruk nipis tadi kita campurkan 1 sendok makan madu. Dan itu kita aduk rata madu dengan air jeruk nipisnya. Oke, setelah teraduk rata, kita langsung kasih minum ke anak-anaknya, ke anak yang batuk. Kita kasih semua, kita habiskan. Dan obat ini terbukti ampuh menyembuhkan batuk pada anak-anak. Itu dikasih selama 2 hari berturut-turut. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe ya. Ya, dadah, bye bye.